Дзӕуджыхъӕуы уыд республикӕйы Кубок футболӕй рамбулыны кӕронбӕттӕн хъазт. Ахицӕн чысыл раздӕр архайдтой дзы футболон клуб «Дигора» ӕмӕ клуб «Ирыстоны уарт» Дзӕуджыхъӕуӕй. Кубок райсыныл ӕрвылаз фӕтох кӕнынц республикӕйы фыццаг ӕмӕ уӕлдӕр лигӕйы командӕтӕ. Ӕдӕппӕтӕй вӕййынц 34 клубы. Сӕ арӕхстдзинад дзы февдисынц районты курдиатджын фӕсивӕд. Сӕйраг кубокы финалон хъазт сарӕзтой Юности скъолайы фӕзыл. Фембӕлд рауад зӕрдӕмӕдзӕугӕ. Турниры уӕлахиздзау ссис командӕ Ирыстоны уарт. Сӕ ныхмӕлӕууӕгыл пенальтитӕм гӕсгӕ фӕуӕлахиз сты 31 хыгъдимӕ. Командӕтӕ джи бирӕ асазджы бафтыдтой фыццаг лигӕйы, АФЛ-ы лигӕйы бафтыдтой. Мӕ интересный чемпионат у, интересный кубок у, бирӕ тыхджын командӕтӕ джи. Мӕ мӕн асаз дыууӕ тыхджын командӕ бахӕццӕ сты финалмӕ. Бирӕ фӕсивӕдджы хъазы кӕстӕр фӕсивӕд, молодойтӕ. Нӕ хистӕртӕ сӕм кӕсынц, Габулов, Гогниев кӕсынц сӕм. Командӕмӕ молодойтӕ исын хъӕуы, укреплять кӕнын хъӕуы командӕ. Мӕ шофер сабун дӕр басӕджысты мӕ бирӕ кӕстӕртӕ джи мӕ сӕ фенджысты. Уӕлахиздзаутӕн арфӕ ракодта Алания Владикавказ командӕйы президент Габулты Владимир. Куыд фӕнысан кодта, афтӕмӕй фидӕн азы турнир ноджы цымыдисагдӕр уыдзӕн. Уымӕй уӕлдай ма сбӕрӕг кодтой чемпионаты хуыздӕр спортсменты. Турниры уӕлахиздзауты схорзӕхджын кодтой майдантӕ ӕмӕ зӕрдылдарӕн лӕвӕрттӕй. Йӕ аразджытӕ куыд зӕгъынц, афтӕмӕй футболы руаджы ӕрыгон фӕлтӕр ӕнгомдӕр кӕнынц ӕнӕниз цардыуагмӕ. Мадзал аразӕг у Цӕгат Ирыстоны футболы федераци. Цуппар команди хӕццӕ гъазтан ма фиццаг Мӕздӕги хӕццӕ гъазтан, Мӕздӕги рамулдтан. Мӕнӕ фӕстаг полуфинали иди хӕццӕ гъазтан Цхинвали ма Цхинвали рамулдтан. Ма мӕнӕ кедӕриддӕр хӕццӕ гъазтан, етӕ гӕстӕр хъӕбӕр тухгин ма кӕмидӕр махӕн повести искодта ма сӕ уой фӕрци ӕвӕдзи рамулдтан. Рагӕй дӕр ӕма фӕстаг хатт ма гъазтан 2007 год мӕнӕ финале. Ма уӕдӕй ардӕмӕ хъӕбӕр берӕ фӕххизтан аци финал, цӕмӕй аци финалмӕ ӕрбахъӕртан. Гъазгӕ опытныйтӕ мӕнӕ Гатиевети гъазуй, Таказов Султан гъазуй, опытныйтӕ нцелтӕ гъазуй, фал нӕ командӕмӕ бакӕсуй, ӕвӕдзи Дигарай омӕн дивӕргӕй, ӕма имӕ Газдарков конца, Тукати Рустам зӕгъгӕ, ма Дигарай футбол, детский футболи райдайа, ма взрослый футболи уалдӕнгӕ ци нӕ кӕнуй. Ес ин, конечно, ӕ фарсмӕ калуй, ка имӕ фӕккӕсуй финансово дӕр, морально дӕр. Уохӕнттӕ имӕ ес, ӕхуӕдӕг сӕ хуӕздӕр зонуй, фал в основном бӕхи хъауритӕй ӕхуӕдӕг ӕма Дигарай футбол в основном хеубӕл держаться кӕнуй.